Bada barri darifak nan kacisahni katata masa kadale tobako firuk. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sin kadcukuy wacala Xarra Baxar tascasih. Daagiti tak masu sinem sin dayo sinu daago loktanimiyu Muhammad Tahiri cimbo daago fanahay gaxiyom. Itoobiyah kun nabnay xaddi mudde ciinutuy tabtan dictah tanitan fade sittingiti ki walaliti oggol alle sini tanitan abto kinni tanimi IFEDERI kafaxa gidah malakay Xigila Naarsi malaka Gifta Demmeke Mokonnini yiscasem. Itoobiya Abbay wicaytut elle faddin tan akah tantficennah leh tanitan gaarat antificukuy awyuh durbarsa luktonnah kaadukuy karawadak maaddih tanitan xaddoy daabisaka elle geddam dictah tanitan xaddol geytintah tanemeti yaabih iniyan IFEDERI ki afaxa gidah malakay Xigila Naarsi malaka Gifta Demmeke Mokonnini tah ogittah tanimil barsa luktonnah kaadukuy Itoobiya leh tanitan ta gaaratay adaf takkim duddah tanitan fade caynati sittingey oggoli waanahinin abinitte kinnih tanimicih inihana may balala calay baddacasem. Kinshasalay gersitih tanitan siduxo takko karawada xagidah walal wagitta malay walalay dalu akah baahiwannah Masri ki Sudanay adaf iddi tikkih tanim afaxa gidah malaka yayacih inihana may balala calay baddacasem. Karawadakay lim magimeki kalah tanitan ta bisli xagida wagittah tanimili Itoobiyay kulli udduru sittingih bixah geytintah taninki faydi ayballiuk geytintah tanim caddoosih inihan IFEDERI ki afaxa gidah malaka yayacih inihan ta may balalacay Masri ki Sudan tonnah kaadukuy ta xagiday hebelto dalu akah geysiisiwaytannah adafki mako eddi matrisa geytintah tanimi tamballim. Gabbi cadi Afrikay Amerika ki Awrubba hinkittiinoh eglay malak misa akkukuy ta xagida akah katatan inna sittingey elle xulenihinin takkay ikkahay Afrika hinkittiinoh eglay walalak rakiiboki laffale gabakak betta adcukuy Itoobiya tah leh tanitan hadaf diggosa geddah taninki Masri ki Sudan cagitak saddih tanin takkay immay sadi oggol gi kalahay raacim. Kinshasalay gersitak sugutih tanitan ta walalal geytimih inihan geytimih gudgud miraacisak sugih inihan Democratic Republic of Congo kafaxa gidah malakay Afrika hinkittiinoh eglakay taamasilta makaadoh malah budah sacalay dayosih inihan caguntih may balalaca Itoobiya oggoltih taninki Masri ki Sudan tonnah kaadukuy xinaaki mako cagitaka elley tuybulliyem. Nabahin Itoobiya kascasabe karawadi xagida wagittah tanimili sidix takko fanat gersitak sugih inihan walala gaba kaleke lakalay IFEDERI ki li ficiki ilmo daddoosih malaka tah ogittah tanimili may balalacay yayacem. Taturtih tanitan uddura siduxo takko baado fanatay gersitak sugtih tanitan walalititay awyuh uddur cagitak akah geddannah tonnah kaadukuy gersitak sugih inihan ta walalalay afaxa gidah maloktiki baadoodak tonnah kaadukuy li xagida wagittah tanitan dogoriti fanatay gersitak sugih inihan walalal barsa luko Masri ki Sudan cagitakay tuybullih tanitan sittingey xinaananki barsa lukuy sittingeyik roh tanitan mablooli elle dayosonu duudeenihin afaxa gidah malakih oyti yascasim. Tah wagitakay xagidak barsa luko Sudan ki Masri kalah tanitan dogoriti fanatay gaba xulsa akah haytannahay caga cagitak abakimitihin essoroy ta gudgudul cagitak ugusonu duudenihininki Itoobiya tah xinakay Afrika hinkittiinoh egla awyuh uddur barsa luktonnah kaadukuy sidux takko fanat bi'a geytintah tanitan walalki gudgudittey daabisak akah geddannahay Itoobiya tah cagitak caga cagitak elle taaminih tanitan abto kinnih tanimi caddowtem. Siyaasa bartitey dooro hangagoyak silayti udduruk daago cawak salsalok saami caddayye yecen leexi hele agatta dooro tonnah kaaduk edde gersittu waytah tinitan uddura cadukoy baddacintem. Agatakay leexi hele doorosayk salamay dimokraasi gitaltakke barsaluk asanati dooroy ummata gabatagleed iggosak geddah tinitan dooro akah takkennahay kulli dagar le hinihan masuuliyatak yawcin faddintah tanin polotikah bartitey tescasem. Doorot barsaluk tonnah kaadukoy doolat leh tinitan fayyale gabatagleke caddikak kawcukoy barsaluk ta dooroy barsale dolotakah geysisanahay leeda barti kadda masuuliyat kenel yanihenim tahlukoy caddootem. Idris Adam barra dafakotalele. Alsittak karma akak racteh tinitan leexi hele agat dooroy salamah tamurrucohoy siyaasa misonani afalel masootu faddinta akak yaanah hininihenin esrooray doolat kem agatak dooro bordi dayyosakay yemetenem. Addis Ababa dooroh rakakelay calaltahtan siyaasa misonanike Cafar ummatah partike Baldaras misoyna eddanukoy leexi hele agat dooroh abnisohoy bi caggabah kalenih geytmanamay caddosenim. Ebbibik ciggiltah tinitan kutbabenah tinitan gifti robbaha mudxa intamhay. የምርጫ እቅድ ሙሉ ዶክመንት አዘጋጅተን ለራሳችን አባላቶቻችንና እጩዎቻችን Doorot taddeerah kutub masosakay adoytitkem doorsisenit maysa carra abakay tonnahay manifesto bixisakay taakmeh tinitan misoyna madamakay gaba kalakimetenihininimi caddosam. የጀመርንበት መንገድ ነበረ። ብዙም ደግሞ ተቀባይነትም እንድናገኝና የተለያዩ ደጋፊዎች ወደኛ እንዲመጡም አድርጎልናል ማለት ነው። Baldaras misoynakay siyaasah eddasa calah hinihan gifta Getaneh Mulugeta islekabuk tonnahay. ባልደራስ የተመሰረተውም የአዲስ አበባ ክልል Doorsisenitkem adoytit masosakay kulla raxal calaltah tinitan adoytitkem misoyna angagoyitteta abak geytintah tinimi siddigem. Agatakay inkinkim dareefa arxehey Benishangul bisleh tinitan dareefal tinitan dakaksinah oskoyyaboy doorotoy duddale gabah agle caystana gidihim tacabi kenel katasam dictah tinimey Benishangul rakakekay siyaasa misoynah tinitan booroh partikem sacalah hinihan gifta Mebratu Alemu caddosah hinimkem. መተከል ዞን አካባቢ ያለው Metkelke barri awdoodiyey booditte elle tanihiyyah ayyunti guubittek arruk yemetenihinim kinnukoy dooro kafalay ahamay doolatkem tonnah kaadukoy ayyunta sittalle cattemakay yanfirge tacabiyakkem faddintah tinimi caddosam. Agatalam salam daganah oskoyyabo tawwayay leexi hele agat dooroh abbinosiyyahay naharsi bixitteta abak geytmanah hininim caddoseh tinim tonnahay Amaarah angagoyyi fooxih misoyna Abin miraxinoytay siddigem. የምርጫ ቅስቀሳ ስራ ነው በአሁኑ ሰዓት ያለው በተለያዩ ቦታዎች ላይ። Doorohoy awayyanihan caalatalay annigital takku dictahintah tinitan essero araxal tawwayay dooro atacabitteta addat raaci waytamih sabbitihim dooro ase waytek wadir dooroh isinnilekabuk bi cag geytmanah hininimey Abin miraxino caddosam. ምርጫ መደረግ ስላለበት ለዛ ዝግጅት እያደረግን ነው። Leeda partiyey nummaleh tinitan agat dooroy gersittak gidih taamitak geytintah tinimey ascassukoy inkinki siyaasa misonani dayyosah tinitan anasinnih tinitan weecay dooroh addatay yaballenihenin anaakar takku dicintah tinimey leeda partikem dooroh caagidah sacalah hinihan gifta Zadig Abraha caddosam. የትግል ስልት እየተከተሉ ነው። የተፈታ ችግር አልተፈታም። Away gersittah tinitan dimokraasih siiratih disney xeelo gablusak teetih gere loonihininimkem leeda akah tangiixilleh tinitan cadaf kinnukoy dooroy salam gital takkek gidihey leeday ayyuntakem siyaasa misoynanih dacut soolakay isik amakkacukoy enna intah tinitanay tacabitteta naharal elleh afrigukoy dooroy salamal tamurracek gidih macalak geytmanah hininimi caddosem. የምርጫ አስፈጻሚዎችን አቢዩዝ እያደረገ እንደሆነ ይነገራል። ያ Leexi haytoh agat dooroy assakatluk akah tamurracehtan innahay inkih elle yangiixilleni akah macalanam faddintah tanih tinimey siyaasa misoynani tatursahtan farmuluyti siddigem. Lexe hele agat dooroy de takku ay tah tanihtan udduray awih uddur dayyo aggeytin tah tanimih taagahay ayyunti dooro maysarracah kardit biyakay geytiman. Benishangul Gumuz rakaakalay ayyunti barsalokton kaaduk awih uddur maysarracah kardi biyakay dooro elle faddintan nalakah takkennah kenil tanihtan dirkik awce loonumutu yaaban. Jaamic Adam addafukotalle. Benishangul Gumuz rakaakiyalla ayyunti dooron maysacarrabak lexe hele agat caddoh doorol dongolol leexuwa dooro kardi biyag geytima. Agat aliyayse milaagoy dadalay cakak keebison madxo baahel yanamih kibalelelon siyaasan missoyna dooronohoy ta dariifal ayyunti si dongolole tatrusuwa dooro kardi beyuh dooro fanteenal geytimakay lexe hele agat caddoh dooroh golgoloh geytimam tambulle. ይህ ምርጫ እስኪቀርብ ያው በጣም ነበረ የጓጓሁት። ያው እኔ የምወደውን A dooro asse deeruk suge. Kibalelelyuhan siyaasan missoyna doorittohoy maysacarrabak kardi beehan ah kaadu nabaam ruffeyo hayta. Kadda caagolino nanu fandam ne akkuk ne habtu ay tahtan siyaasan missoyna dooriteyyo. ካርድ ያው ቅድሚያ ቀድሜ Kardi kulli mara kaakomokoy dooro fanteenal geytimak beehan. Yoh taysi missoyna aadhigemih taagahay dooruh golgoloh geytima. Asoosa Megellek dooro fanteena saclahan Gifta Habtaamu Tasfaye ta rakaakiyal dooreenit maysacarrakku geytintan takka immiyay ayyuntak mangodda dooro kardi beewayteemih taagahay oguuguske ay nabaabat taama takken faddintam iisidhige. Itiyobbiyak dooro bordik Benishangul Gumuz rakaakayih langis saclahan Gifta Taddese Lemma Asoosah Rasul sido cabo laxtan takke dooro fanteenal dooreenit maysacarracin binteh geytintan takka immiyay ta rakaakiyakka Kamaashi ke Metekke Rasul amnit cabig geddaamah dooreenit maysacarrale faddintannal abaanan dhecweeni warsa. ካማሽና መተከል አካባቢ ላይ በተቀመጠው Kamaashi ke Metekkel dariifal eddek raarsinihano doorut dooreenit maysacarra abnamma dhicinnino. Ta dariifal enki ah kahna adhigennah amnit cabiyan. Doolat kaadu Metekkel Rasuke dariifal yan tacbi xallih taamit aggeytinta. Benishangul Gumuz rakaakiyal lexe hele agat caddoh dooroh abnissoh Sidooxa Rasul dooro abnissa fanteenay 21 dooro rakaakayttey 299 takkehtan dooro fanteena ta rakaakiyal missoyseeni heneenim agatak dooro bordik Benishangul Gumuz rakaakayih langi iisidhige. Lexe hele agat dooroy ummatag gabatagle diggossa fadhe siyaasa baartitti elle calalak taysih tanihtan boodakah takkennahay kulli dagarlih niyan masuuliyat ke doorik yawcen faddintah tanimi Samara jaamicatak gaanuun edda sacal Gifta Cusmaan Axmaday caddoysem. Dooroy saayike salaamay dimokiraasih gitalakah takkennah kulli dagarih dooritonah kaaduk isikke caddo yallen faddintah tanimi jaamicat barteenitike barseeniti caddossam. Amiin Kaadar addafukotalle. Sanatnam 2016 gidal takkuway tah tanihtan dooroy saayike salaamay dimokiraasih gital takkuhoy kullinum isil tanihtan dirkik yawcen faddintah tanin Samara jaamicatalay geytintah tanihtan barteenitke barseenitey kassissem. Kalah kaaduy baadxo caddoluy lexe hayto haddah takkuway tah tanihtan dooroy cimbox caddoluy saayike salaam teetik diggosaanan faddintah taninke inkih tanihtan ummatag gabatagleliy takken faddintah tanihtan dooro kinnimik kalahay ayyuntay doolatay anaakartah tanihtan missoynaaniy a dooroy saayike salaamal gabakaltag gidihiy macarreh tanihtan taamoomi faddiimag geytintah tanin Samara jaamicatakay gaanuun edda saclah yanih yan Gifta Cusbaan Axmaday annalay yasxassem. Nam 2016 takkuway tarasi caddoh dooro ay hinnamay sidox lexe hayto addah takkuway tah tanihtan doorokoy maxa cammalsintah maxa takken faddintah yaanamah tugaxtekiy naharak salaamah takke dooro takken faddinta. Kullimi kamo geddama saayi gitala wagari gital takken faddintahay. Wagari gital takkuhu enni tah tanihtan ummattaka cammalsintantan macna. Ayyuntay, doolatay, doolat eddaadhi elle ennintannalay, kaadu anaakartah tanihtan siyaasa xizbittek inkihi, a dooro salaamah takkuhu, wagarike saayi gital gabakaltuhu, taamitaanan kulli marak cammalsintahay, wagarih takkemi, hinnamay salaamah gabakalta, saayi gital gabakaltama, dubuh doolatak cammalsinta taama hinnay, doolat dubuhu xaagi darxat haytamma dhicta, isih dudda mabtan dhicta, ummattah cokoltaxen dhicta himmaya, Ḥizbittey anaa kartah taniike reedal tan yan ḥizbi takku anaa karta gersi ḥizbitte takku. Ḥizbitten kiitanuk ama dooroku salaam gital yakkeenin diggoysaanan faddinta. Ummatta sayuk lebih cundih kaddih kaadolen innaanik keli salaam gital takkeemihtiya arḥat haanan faddintaahay. Kalah kaaduy lexee haytoh addahay baadoh ḥaddol takku waytah tanihtan dooro micennal akah tamurracehtan innahay badhasalukuy bolotikah maritteeke anaa kartah tanihtan missoynaaniy cimboluy ayyuntay elle faddintah tani innalay mabla' yaysi bidheenin faddintah tanimiy Samara jaamacatakay siyaasat saynisih mehrat lih yanih yan Gifta Idris Muusay kassiisem. Dooro yaanama maxaa inkihi kaddam baar leh yanih yan limdi macnah iddalle wayna wayi dooro decsittah tanih tanimi doorit kinni macnah. Dooriti siyaasa massoynaani kaadu ḥassaabay gabat leh tanihiyya, malay gabat leh tanihiyya, calaamay kaadu hadafay tesgelleh hiyya gabat luktamaatihi. Ayyunta fanah yamaateenihi, ayyunti oson gabat loonu hinin mabalarraku ha'anuku, keenin laysinnaanih malat. Gedsitoonuhu wonna kinni dooro yaanah hinin macnah. Doorah yanih yan gurubbiike, doorimah yanih yan gurubbiik fanata, wa caynati hangaarawa macnah tanim. Osonu ramadah maxatittah yakkeeni, wonna hinna ammayi, rasiino ḥaddol mannal titta keniini, wo mala hinneya, mabalal tengeleh tanih tanihtan adu kinni macnah siyaasa parti yaanamay. Wo siyaasa parti doortah tanih tanihtan. Macnaha isi voice keni hexe yanih yan mari. Oson elle engeleeni hinin mabala malal rako yanih yan mala leh yanih yan mara takkin faddinta, hay wonna takkin faddinta macnah. Gersikatuk kaaduy Samara jaamacatakay ayyuntiino missookem manaazamiyyoh eddakay koobaahiseenah yanih yan Gifta Xabib Maxammaday nuntinamooke doolatay bolotikah missoynaaniy isinnik faddintah tanihtan dirikikiy yawceenin faddintah tanimiy kassiisem. Nuntinamok dhabbahanama ilaa doolat affana kullinumol caacatani doolat kaa ḥiltah tanimik yawceemi, ayyunti kaaduna ken ḥiltah tanimik yawceemi, tonnah kaaduna kaa anaa karta missoynaani, bolitika missoynaani tonnaha sini caacak tawceemi macnah. Tohumu kullinumu keenil tanihtan diriki diggay, wo diriki elle yawceeni hinin maknay bixisse heenihi, too gurral taamitaanama macnah. Dooro cadiliino leh, saay leh, salaam elle inna lelle kakna murracin dicnam. Dooro Itophiya dubuk inna caalamala kaddam sensitive ken xaagidi ḥubbi faddah hiyya. Ille ḥabol kaaduy Samara jaamacatalay geytintah tanihtan bareteenitke bareseenitey sanat 2016 haytolli gidal takku waytah tanihtan dooroy lexee haytoh addah gedsittu waytah tanih yay manggom akak cambaalintah tanihtan dooro kinnimih taagahay isinnil tanihtan dirikikiy awce loonumuy tama jaamacatalay geytimakay kelluka abneh nanihnan essoro gaḥsal neh baddacsen. Ta turti 24 saacatitti ta hadda tagat ḥaddoluy 21 takke maritte ta cawadi coronavirus yawcu duudeh henimi agatak caafiyat daḥarih malakih oyti yasḥasem. Tah tannal anukuy ta turti 24 saacatitti ta hadda tay 1490 yakke hini yan mara kabeeni laboratory fokkaculuy 1054 yakke hini yan maral coronavirus geytimi hinim caafiyat daḥarih malakih oyti yasḥasem. Kata ta geytanam ETV k Cafar fihda faklinan oytitte fanahay tabeyyom. Sudanakay Darfur darifalay tekkeh tanihtan boodittiki badhabadsele tacabittita geddamah baado sisik uddurih kuktay tayyacem. Baado kuktakah tayyacu duddeh tanimi Sudanak ayro ḥulma leekkatih darifalay ugutteh tanihtan boodittiki addak adda ḥarbik ugutakay yayyacunu dudenihnin sisik uddurih kuktakinneh tanimi Sudanak amni xaagidaki kalali malah budah oyti yasidigem. Badhsalukuy darufa ta turteh tanihtan udduray cagacagitak ambaluk kimetihnin addaki addah boodoki ḥarbi tonnah kaaduk badhabadsele tacabittitay awih uddur darifal cagitak tambali duddeh tanimih taagahay baado sisik uddurih kukta ta darifal tayyacuy duddim. Sudanakay ayro ḥulma leekkatih darifalay tekkeh tanihtan booditteti 56 yakke hini yan marih cawadi edde yawcu duudeh hininki 80 dagatakeh tanihtan marittita tonnah kaaduk dhaago calractu duddeh tanim caafiyat daḥarih eglah oyti yasḥasem. Ta dariifal baxsaluk tonnah kaadukuy galii marooh eglaay ta turtih tanihtan uddura abak sugtih tanihtan baxah baxsale kusaaqittiitak geddaamahay. Dariifal tamballeh tanihtan addaaki addah bohdittiike taqbittiitaay lafetle taqbiifanah geddaamak tonnah kaadukuy kaddah cubbi akah ceenim faddintah tanimi Africa News daagih oytiy yascasim.